Twijak mui. Bo mui obo. Ta mui bo ba. Chicken. Chicken? Guys, tamo hwnkhe norokni miya o kaisa borok thwimani khwnakhe norok haino uanajaknai. Tamo hwnkhe nogo se horni 2ta somoio kotok sorwi thwi bo, tamo bwsai bo siya, sima hwnkhe bwsa kabwi se, tamo hwnkhe bwkrajwk khwnai naiphaimani se haino thwilo langkhe thwijak bo, haino kirima singcha. O video bo tongphung haino bini sak sak video khai thwi tong, o video haino uanama singcha. Nuknai borokni para tongo, thwinaini para hwnkhe Jangtung para. O para Jomosora amchai da Jangtung. Tamo hwnkhe o thwinai hwnkhe borokni nok hwnkhe Kumarghat o, Kumarghat ni yango Jangtung chala nawi phaijak. Tamo hwnkhe guardian hwnkhe agio khwna khwna norok, tamo hwnkhe mui rwglai twi rwglai twi guli nwnglai thwimani. Bini bwsla, Palamsini bwsla. Belaino uanama singcha khe thwikha kirimani. Ba, omo hai khe rok thwi. Haino kirima singcha. Thaila petua. Nini sigan boro? Boro? Nwng chwla kaham da kahamya? Kaham? Nwng chwla kaham? Ulo sobono kek kek khainai? Bwrwino. Bwrwino? Bwrwino kek kek khainai? Do, hello guys. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Tamo khai tong? Tamo khai tong? Ano bwrwi kai rwdi. Ano bwrwi kai rwdi. Bwrwi kaham. Hapang bwrwi. Hapang bwrwi ya, bwrwi kaham. Hapang bwrwi. Ada hapang bwrwi. Hapang bwrwi ya, bwrwi kaham nai rwdi. Bwrwi kaham pai. Hapang pai rwdi. Hapang pai rwdi. Hapang pai rwdi. Wngkha. Ade. Omono belaino uanama singcha khe thwikha miya khwna. Papa. Borok miya borok thwimani, miya borok thwimani. Tamo hwnkhe o hatwng mar khe o thwinaini borok hwnkhe Riyang, Riyang bwrwi ta Kumarghat o borokno thwinaini nok. Ang khe uanajak kha ta tamo khe thwikha nogo kotok sorwi ba. O bwsai kisa phano siliya da ta khai. Kisa phano siliya da haino nogo kirima singcha kotok sorwi thwi ba. 2ta somoi bung 2ta video khai thwi bung. Haino video tong phungo video nok khang da mar wng khamo borok para tong phungo video record khaijak bwrwi sak sak video record khe thwi bung o bwrwi. Belaino uanajak kha ta omo hai rok. Tamo khe thwima kha aswk. Dukho rok khwna haino chwla bwrwi se hwnkhe Delhi no tain chamani khobor. Haino chwrai chwrai se bwsa kaisa manjak. Saimaya biyang thangkha. Aswkno hambai. Good evening, guys.